Oh, ini Om Watri, ha, sama Tuk Tias. Minta makasih dulu. Iyolah, kadang saya batamu, tadi bawa ka Padang lah. Ini Ustazah Eno. Ini Om Uut. Iya. Iya. Olivia namanya. Olivia. Ah, Olivia. Kakek dari situ, belakang. Jam bara tadi tibo, eh? Baru tibo, no. Baru urang magrib tu tibo. Cari gulo santai, Pak. Alah tu. Tadi rencana ka manunggu di apo sih, Ut? Arma? Nah, itu kebetulan udah gini ya. Ya, kebetulan bana tadinya. Tu situ ya, deh. Lalu dah mambok sana, tak batahan tadi mbok tu mah. Nah. Dah nak kurang sehat lo, Kak. Bang, dia acok mari. Ini ya. Mari. Ini ya. Dah lamak badan dia kan, jadi ade tahan dulu pai. Samo ade, ade motor dia, jadi, oh, agak lewat kamari. Itu si Enak ya. Malam habis tendangnya, habis tu hari langsung habis. Iya. Tapi yang di situ kan pesanan urang. Soalnyo tahu awak ni dapat ke sini awet, ya. Nah, dalam 2 hari tidak bisa dijual. Dari makan kita. Sehari tu tahan urang, ya. Jadi, tiap hari tu habis makan. Udah basah, waktu ni duduk dalam aja. Basah. Lain dah udah. Ah, jalan lai. Sobok ah. Ah, tadi. Iyo, bilo-bilo lapor lah kan, kan bantu tu. Jadi, Wat, madok kamari tu, Wat. Apa mana? Tolong, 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 tolong. Madok kamari, Wat. Tu kamari, Watri, madok kamari, Wat. Tunggu, tunggu. Madok kamari. Satu, dua. Lagi, lagi. Satu, dua. Ah, mantap. Lah, lah, sip.